Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarmani thansano hamjagwi BJP yakarwi Tipra Motha bodolni bana romkha BJP neta eba kwcham board president Ranju Majumdar. Santir Bazar bwkhakse Holy Cross MDC ni nogo Ranju Majumdar ni yago bodolni bana yapharwi Tipra Motha bodolo yachagwi nakha 26 Birchandra Kolsi kendroni MDC Kenaram Reang, tongo Tipra Motha Dokhin Zonal Joint Chairman Horendra Reang, Tipra Motha neta Ajoy Saha khobwi kubuni adongrok. Bodolo hamanno rwksawi Dokhin Zonal Joint Chairman Horendra Reang saka, Bubagra Pradyot Kishore Manikyani thansa no hamjagwi Tiprasa simiya thuruksa wansa jotono thansani mario phaibaikha Tipra Mothani bana romkha. Monu Bazarni mung gwnang baniya thwngkwrwng Ranju Majumdar obo hai khwlaiwi BJP yakarwi Tipra Mothani bana romma bai Tipra Mothani phan teibo rakha. Khwchaitai kwlaio thanai sal kisa romwi Santir Bazar bwkhakse amchaio, ADC amchaio BJP yakarwi kwbangma bodolno Tipra Motha bodolni bana romani mangpili kasai phaimani. Obo hai khe amchaio kubuni bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romma bai thwngkwrwng hayungo Tipra Mothani phan rak rwmani bising lam rwjagwi tongo Santir Bazar amchaio. Obo haino mangpili tei obo haino lukurok sawi tongkha. আমি রঞ্জিত মজুমদার, আমার সোনারচক থেকে। আমি মৌলভীবাজার একজন ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী। সেই ব্যবসায়িক অনুসারে আমি যেহেতু অনেকদিন ধরে মৌলভীবাজার ব্যবসার সাথে জড়িত, ব্যবসার ক্ষেত্রে আমার খুব ভালো লাগছে। আমি যেহেতু মৌলভীবাজারের ছোটোখাটো ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী, ব্যবসা করি, আমার নিজের মনের থেকে আমি আজকে আমি টিপ্রা মথাতে আমি যোগদান করলাম। Jotono hambai, সকলকে নমস্কার, আমার মিডিয়া বন্ধুদেরকে। আজকে এখানে সকালবেলা আমরা খুব সৌভাগ্য মনে করি যে বীরচন্দ্র মনু এলাকা থেকে আমার ছোট ভাই, অনেক দীর্ঘদিন বিজেপি পার্টি করতাম, কিন্তু আজকে আমাদের গত এডিসি নির্বাচন জয় হইবার পর local MDC sir Kenaram রিয়াং কাজকর্ম দেখে এবং গ্রামের নেতৃত্ব দিয়ে থাকেন আমাদের অজয় দা আর মৌয়াই বাবু, ওনাদের কাজকর্ম দেখে ছোট ভাই তিপ্রা মথা পার্টি করার জন্য খুব উৎসাহিত হয়েছে। তো তিপ্রা মথার নীতি আদর্শ থেকে নিয়ে, মহারাজার নীতি আদর্শ থেকে নিয়ে খুব সন্তুষ্ট, যার কারণে আজকে তিপ্রা মথা পার্টিতে যোগ করেছেন। নিজস্ব পার্টি বিজেপি পার্টিকে ত্যাগ করে আজকে তিপ্রা মথাতে যোগ দিয়েছে। তো আমার ব্যক্তিগত থেকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা এবং জ্ঞাপন করে এই ছোট ভাই আজকে বিজেপি ত্যাগ করে বিজেপিকে যেভাবে উনি করেছেন, এটার থেকে আরও মনোযোগ দিয়ে তিপ্রা মথা থেকে আগামী ভিলেজ কমিটি নির্বাচনে জয়লাভ করার লক্ষ্যে উনি পরে মাঠে নেমে কাজ করবেন আমাদের সাথে, এটা আমাদের বিশ্বাস। Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daifrui nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.